Peqqinnissaq pillugu ilisimatusartut ulluinnarnilu peqqinnissaqarfinni sulisut Nuummi ulluni makkunani ataatsimeersuarput. Maani ilisimatusartut paasiniagaat paasisaallu nunatsinnilu ulluinnarni peqqinnissaqarfinni atukkat ataatsimeersuarnermi nunamitsimi saqqummiussuunneqarput. Qulissaanik peqataasup ataatsimeersuartitsisarneq iluaqutaasartoq qularutiginngilaa. Eksempel som sukkersyge har der været rigtig mange. Assersuutigalugu sukkornerup ukkatarinerata kingunerisaanik iliutsit nutaat aallartisarneqarnikuupput. Assigiinngitsunik nutaarsiassaateqarluta sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Uummannami innuttaasut angerlarsimaffimminikuuinnartumik maanna ullut 17-issaanni imermik atuisinnaanngillat. Imermik atuisinnaanermik nakkutilliinermik oqartussat qanimut suleqatigineqartut Nukissiorfiit oqaatigaat. Imermullu misissuisarfik Uummannamut tikiunneqarsimammat erngup misissorneqarnerani misiliutit ingerlaannaq takuneqarsinnaalersut Nukissiorfiit nalunaarutigaat. Nukissiorfiit imermik misissugassamik Uummannap imeqarfiani angerlarsimaffinnilu assigiinngitsuni ullut tamaasa qalusisarput, erngullu uuliamik akoqarnera misissortarlugu. Imermik misissuisartut Danmarkimeersut marluk maanna Uummannamiipput, taakkulu imermik misissuisarfik aamma tikisinneqarsimasoq atorlugu misiliutinik ingerlaannaq takusaqarsinnaalerput. Imermik misiliutit Danmarkimut nassiunneqarneranni ullut tallimat siullermik utaqqineqartaraluarput. Imermillu misissuiviup tikiunneqarnerata kingorna sukkanerusumik sulisoqarsinnaalersoq Nukissiorfimmiit KNR-imut oqaatigaat. Imermik saliutit tarajuujaasinnaasut aamma Uummannamut tikiunneqarsimalerput, taakkulu imermik atuisinnaanermik nakkutilliisuniit akuerineqarnissaat maanna utaqqiinnarneqarpoq. Imeq atorfissaqartinneqartoq tunitsivinnut tallimanngormamiilli tunniunneqartartoq Nukissiorfinniit aamma oqaatigaat. Innuttaasut kuuinnartumik imeqartut taamatullu imermut tankeqartut imeq anartarfimmi kuutsitsinermut aamma assanik errortuinermut taamaallaat atorsinnaagaat Nukissiorfiup nittartagaani allassimavoq. Imerlu uffarnermut, eqqiaanermut erruinermullu suli atoqqusaanngilaq. Uummannami imeqarniarnermut tunngasut sammiinnassavagut. Uummannamimi tunisassiorfinni sulisut namminneq pisuussutiginngisaminnik suliffeerunnerminni Majoriaq aqqutigalugu ikiorserneqarsinnaapput. Naak tunitsivinni marluusuni sulisut katillugit 46 septembarip 23-ani angerlartitaagaluartut qulingiluaannaat suliffissarsiortutut Majoriamut maanna nalunaarsimapput. Tunitsivinni sulisut septembarip 23-ani angerlartitaasut isertitaminnik annaasaqartut taarsiivigineqarnissaat SIK-miit sulissutigineqarpoq. Taakkua piumasaraat Nukissiorfiit isertitassaminnik annaasaqartunut tamakkiisumik taarsiissuteqassasoq. Majoriamili suliffeerunnermi ikiorsiissutinik qinnuteqarnissamut piumasaqaatit tassaapput sapaatit akunneri kingulliit 13-it ingerlaneranni ikinnerpaamik nalunaaquttap akunnerini 182-ini sulisimanissaq. 18-inik ukioqalereersimassaatit imaluunniit pilersuisuusimassallutit kiisalu Kalaallit Nunaanni inuit allattorsimaffianni nalunaarsorneqarsimassallutit. Aalisartut namminersortut erngup ajortinneraniit isertitassaminnik annaasaqarsimasut taarsiivigineqarnissartik anguniarlugu namminneerlutik sillimmasiisarfitsik aqqutigalugu Nukissiorfiup sillimmasiisarfianut saaffiginneqquneqarput. Suliffeqarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen, tamassa. Qujanaq. Kikkorpiaat ukua suliunnaarnermi annaasaminnik ikiorserneqarsinnaasut? Tassa sulisartut kikkulluunniit nammineq pisuussutiginngisaminnik arlaatigut angerlartitaanermik kinguneqartumik eqqorneqarsimasut taakkua pisinnaatitaaffeqarput ikiorserneqarsinnaanissaminnut. Taakkulu kaammattuutigivagut tassa Majoriamut saaffiginneqqullugit taamaalilluta pisortaninngaanniit ikiorsiissutinik assigiinngitsunik periarfissanik pisinnaatitaaffeqarnerat ersarissaaffigalugulu ikiorsersinnaanissaat tassani aqqutissiuunniarlutigu. Taakkuuppat akunnermusi allat? Akunnermusi allat ukua allat sulisartut ilai kontrakteqartarput, qaammammusiaqartarput, kisianni uani pineqarput tassa SIK soorlu aqqutigalugu akissaateqartut tiimimmusiallit tassani uani eqqarsaatigillugu taamatut aaqqiissutissamik, kisianni aamma Inatsisartut inatsisaannik periarfissaqarnerat tassani atorluaqquarput. Taava taakkua annaasaqartut akissarsiassat qassit procentiat ikiorsiissutinut tunniunneqassappat? Tassa Inatsisartut inatsisaat sulinermut ikiorsiissutit aqqutigalugit 90 procenti tassani periarfissaatinneqarpoq. Taamaattorli soorunami assigiinngitsunik oqaloqatigiinnerit sulinermi inuussutissarsiuteqartut kattuffiat aamma ataavartumik attaveqaqatigiilluta oqaloqatigiillattaavugut aamma ullumi ulloqeqqasioqatigiippugut taamaalilluta assigiinngitsunik pitsaasunik aaqqiissutissaasinnaasunik oqaloqatigiinnerit ingerlallugit. Taassuma saniatigut aamma Royal Greenlandi qujanartumik qanoq iliuuseqapallannermigut aamma sulisartut ikinnerpaat eqqorneqarnissaat angusinnaasimavaa sulersitsipallassinnaanera ujartorsimallugu. Aammalu Avannaata Kommunia nammineq pitsaasumik iliuuseqarnermigut aamma sulisartut ikinnerpaat eqqorneqarsinnaanissaat taamaalillugu aamma qanoq iliuuseqarfigipallassimallugu. Taamaattut isumaqarpunga aamma pitsaaqutit aamma qujanartorujussuusut. Taava suliffeqarfiup Namminersorlutik Oqartussani pigineqartup pisuussutigisaanik sulisorpassuit angerlaannartariaqarsimapput. Namminersorlutik Oqartussat tamakkiisumik taarsiinissaat pissusissamisuunngila? Tassami soorunami taanna nalilersoqqissaarneqartariaqarpoq aamma uani pingaaruteqarpoq erseqqissaatigissallugit inatsisit malillugit, inatsisit malitaqaqqissaartussaagatta taakkulu malillugit assigiinngitsut periarfissat tikkuartorneqarmata. Kisianni assigiinngitsunik qanoq iliortoqarsinnaaneranik oqaloqatigiinnerit ingerlapput siunissami arlaatigut qanoq pitsanngorsaasinnaanerinik aamma ujartorneqarlutik. Taamaattumik kattuffiit susassaqartullu kommunit aamma tassani avaqqussinnaanngilagut aammalu ilisimatitsissutigisinnaavara tassa arfininngorpat Arbejdsmarkedsrådimik taaneqartartoq aamma tassani assigiinngitsunik aamma oqaloqatigiinninneq ingerlattaqartussaagatta taamaalilluta siunissami pitsaanerusumik innuttaasunik kiffartuussinerput suli pitsanngorsarniarlugu oqaloqatigiinneq aamma ingerlaqqissammata. Allanimmi immikkut ittumik iliuuseqartoqarniarpa? Tassa oqarnittut ataavartumik massakkut kattuffiit kiisalu aamma kommunit qanimut suleqateeqqissaarlugit ukua suliniutit ingerlapput. Taamaattumik aamma naalakkersuisoqarfiit akunnerminni ataqatigiissaarinermik pitsanngorsaanermillu aamma oqaloqatigiinnerit ingerlallutik. Taamaattumik suliassaq imaannaanngitsoq una Uummannap sulluanut annertuumillu kalluaasimasoq pitsaanerpaarpaamik aaqqiissuteqarfiginiarlugu iliuuseqarniarsariluta sukataaruteqarpugut naalakkersuisuni tamattaalluta. Qujanarsuaq pulaarsinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Naalakkersuisut qernertanik qilalugartassisutit ilaqqinniarnagit nalunaareeraluarlutik ilavaat. Tassa Qaanaami qilalugartassisutit 16-inik ilaneqarput Savissivimmilu sisamanik ilaneqarlutik. Upernavimmut Tasiilamullu qilalugartassisutit tamarmik immikkut 12-inik aamma ilaneqarput. Qaanaami qernertanik qilalugartassisutit 144 nungunneqarmata ilaqqinneqarnissaat pillugu Qaanaami piniartut ukioq manna aggustip naalernerani akerliussutiminnik takutitsipput. Sumiffinnut pineqartunut qernertanik immikkut ittumik pisasseeqqittoqarneratigut biologit innersuussutaat qaangerlugit maanna pisasseeqqittoqarpoq. Kulturikkut pikialaartitsinerujussuaq Nuuk Nordisk Kulturfestival ullumi aallartippoq. Festivali aallarnerlugu rappertartoq Josef Tarrak, isiginnaartitsisartoq Claus Geisler, taalliortoq Aka Niviâna kiisalu erinarsortartoq Nina Kreutzmann Jørgensen innuttaasunut akeqanngitsumik takutitsipput. Festivali maanna pingajussaaneerneqartoq oktoberip 13-iata tungaanut kulturikkut pikialaartitsissaaq. Danmarkimilu tusaamaneqarluartut Pernille Rosendahl, Alexander Oscar, nunatsinneersullu Jesse Kleemann, Tavartali Crew, Mekka Kleist, Karina Møller allarpassuillu festivalimi peqataassapput. Inissiat ussiitsut qiianartullu inissiani attartortut naammagittaalliutaat amerlammata Namminersorlutik Oqartussat inissiaatileqatigiiffiat Illuut A/S misissuititsipput. Inissiarsualiornernilu sanaartoriaaseq nutaaq atorneqarsimavoq. Sanaartoriaaserli atorneqartoq Kalaallit Nunaanni atorneqarnissaa mianersoqqussutigalugu DTU Byggimiit misissuisut naliliipput. Maani Nuup ilaani qinngutsinni inissiat 48 unaamiittut sanaartornerini periuserineqartoq nutaaq ussiinneranut pissutaasoq Danmarks Tekniske Universitetsinstituttimi DTU Byggimiit misissuisut naliliipput. Inissiarsuit iluatigut oqorsagaanatik silataatigut oqorsagaasimapput. Sanaartoriaaseq sanaartoriaatsinut allanut sanilliullugu akikinnerusinnaavoq Danmarkimi Islandimilu atorneqartarluni. Nunanili taakkunani pissutsit allaapput. Islandimi akikitsumik kiassarneqarnissamut periarfissat annertunerupput, Danmarkilu Issittumisut silap pissusia unammilligassaqartiginani. Nunatsinni anorliup kulanera sakkortuumillu anoraasuartarnera pissutigalugu sanaartoriaatsip nunatsinni atornissaa piukkunnanngilaq. Inissiarsuimmi Saqqai naammattumik ussissarneqarsimanngikkaangata anorip oqorsaatinut supineratigut inissiat suilersarmata. Taama DTU Bygimi misissuisimasut naliliipput. Kalaallit Nunaanni sanaartornermi allani unaamisut sanaartortoqartoq, taakkulu ilaasa allanngortinnissaat kingusinaareertoq DTU Bygimiit paasissutissiissutigineqarpoq. Sanaartornerinili sanalluagaanissaat ussissarluarneqarsimanissaallu illuliortitsisunit qularnaarneqartariaqassasoq ilanngullugu ilisimatitsipput. Disko Line A/S-ip imaatigut ilaasunik angallassivigisartagaanni utaqqisarfilersuisoqassappat tamanna Namminersorlutik Oqartussat kommunillu isumagisassaraat. Utaqqisarfeqannginnera pillugu innarluutillit illersuisuata isornartorsiuineranut Disko Linemeersut taama qisuariaateqarput. Angalasartummi utaqqisarfeqannginnera pillugu naammagittaalliutinik angalatitsivimmut apuussaqartarsimagaluarput. Disko Linep imaatigut Saga 37 atorlugit angallavigisartagaani soorlu uani Qaqortumi utaqqisarfeqannginnera pillugu ilaasut naammagittaalliuteqartarsimapput. Tassa arlaleriarluta tusartarparput amigaatigineqartut. Ukialernerani ukiuuneranilu silarluttaleraangat taakkua naammagittaalliutigineqakkajuttarput. Aallartarfiit tikittarfiillu utaqqisarfeqannginnerat Disko Linemeersut Namminersorlutillu Oqartussaneersut oqaluuserisarsimavaat. Utaqqisarfilersuisoqassappalli tamanna pisortat pisussaaffigigaat inerniliunneqarsimasoq Disko Linemeersut isumaqarput. Tassa Namminersorlutik Oqartussat uku talittarfiit anginerit isumagisarivaat, taava talittarfiit mikinerit kommunip isumagisaralugit. Taava tassunga tunngatillugit atugassarititaasut tamarmik kommunillu Namminersorlutillu Oqartussat avillugit paarisarivaat. Ilaasullu utaqqisarfeqannginnerisa naammagittaalliutigineqarnerat Disko Linemeersut paasilluarsinnaanerarpaat. Aap, tassa isumaqataavugut ilaasartutsinnut. Silarlutsillugu soorunalimi siusinaarlutik ammukartut taakkua aamma pitsaaliuffigerusuukkaluarlutigit. Disko Linelli Kujataani imaatigut ilaasunik angallassinissamut isumaqatigiissutaa ukiup tulliata naanissaata tungaanut atuuppoq. Tamatuma kingorna qanoq isumaqatigiissuteqartoqassanersoq suli ilisimaneqanngimmat susoqarumaarnersoq angalatitsiviup akissutissaqartinngikkallarpaa. Disko Line killilimmik servicekontrakti pigigamiuk. Taava massakkut pilersaarusioraluarutta siunissami qanoq innissaa aamma nalugatsigu. Taava uku inissisimaviit arealtildelingit tamakkulu aamma suliassaangaatsiartarlutik. Talittarfiit inissisimavii allaninngaanniit pigineqarmata soorlu Namminersorlutik Oqartussaniit taavalu kommunininngaanniit. Disko Linep imaatigut angallassiffiini, tassa Kujataani Qeqertarsuullu Tunuani, pitsanngorsaassanik nalilersuisoqartoq attaveqatigiinnermut naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen tallimanngormat allakkatigut naatsumik akissuteqarpoq. USA-p Korea Avannarliullu atomimik sakkussiat pillugit isumaqatigiinninniarnerigaluat aappassaanik ajalusoorpoq. Korea Avannarlermiut Kim Jong-il siuttoralugu pakatsisimaarput. Kim Jong-il Reutersimut oqarpoq. Amerikamiut isumaqatiginninniariartortitai ajalusoorneq pillugu ualigaa suli oqaaseqanngillat. Isumaqatiginninniarneq nangikkaluaannaq ajalusooqqimmat Korea Avannarlermiut aqaguinnartut nalunaaruteqarput aqqartartumiit nunavissuaq ikaarlugu missiilinik ingerlaarsinnaasunik igeriussillutik misileraanertik aatsaat taamak iluatsilluartigisimasoq. Korea Avannarliup atomimik sakkussiaateqaleraluttuinnarnera missilinillu misileraanerit kingulliit inernerisa kinguneranik USA tatineqartoq Reuters allappoq. Amerikamiuk marluk tulullu ataaseq Nobelip nakorsaasiortunut nersornaasiuttagaa pingasuukkaat Ritzau naapertorlugu Karolinska Institut paasissutissiivoq. Nersornaatisisut nakorsaariaatsinik allannguisumik paasisaqartutut tassalu timip sananeqaatai pillugit ilisimatusarnerup iluani nassaarsimanertik pillugu nersornaatisipput. Amerikamiut William G. Kaelin aamma Gregg Semenza tulullu Sir Peter J. Ratcliffe iltip timip sananeqaataani cellit qanoq sunnersinnaaneraai ilisimatusarfigisimavaat, taamaalilluni assersuutigalugu aakkut nappaateqartunut, kræftertunut allanillu napparsimasunik katsorsaanermi pingaarutilinnik iliuusissanik pinaveersaartitsissutaasinnaasunillu nassaartutut nersornaaserneqarlutik. Kinami Beijingimi inuiattut ullorsiornermut atatillugu ulluni arfineq-marlunnik kulturikkut takornariagassanik sammisassaqarfiusartoq Kinamiunit ornigarneqarluartartoq ukioq manna 782 millioninik takornariarneqarsimavoq. Takornariartartut ukiut tamaasa 7,81 procentit missaani amerleriartartut misissueqqissaarnerit takutippaat. Aningaasat takornariat aningaasartuutaatut isaatinneqartut koruuninngorlugit 680 milliardit missaanniittut Kinami kulturikkut takornariaqarnikkullu ministeriap paasissutissiissutigaa. Takuniarneqarumalluinnartut annersaat tassaapput kommunistiunerit nalaani pikisitsinermut ataatsimiittarfiusimasunullu tunngassuteqartut. Kiisalu Yellow Mountain aamma Hukou Waterfall. Takornariarpassuit sullilluarnerujumallugit saaffiginnittarfinnik 11.000-inik pilersitsisoqarsimavoq, perusuersartarfiillu 100.000-it sanaartorneqanngikkunik nutarterneqarsimallutik. Peqqinnissaq pillugu ilisimatusartut ulluinnarnilu peqqinnissaqarfinni sulisut Nuummi ulluni makkunani ataatsimeersuarput. Maani ilisimatusartut paasiniagaat paasisaallu nunatsinnilu ulluinnarni peqqinnissaqarfinni atukkat ataatsimeersuarnermi Nunameerimi saqqummiussuunneqarput. At vi fikk ikke helsehjelp. Kinguaassiuutitigut atornerluisoqarsimatillugu politiit peqqinnissaqarfiullu suleqatigiittarnerat Nuummi Hotel Hans Egedemi ullaap tungaani saqqummiunneqarpoq. Sammisaq sammisarpassuarnut 100 sinneqartunut ilaaginnarpoq. Uumami nakorsap suleqatinilu arfineq-marluusut nunatsinni nakorsiussigasuartoqartillugu, tassa timmisartumik angallassisarneq nunatsinni qanoq akisutiginersoq qanorlu iluaqutaatigisarnersoq paasinialeruttorpaat. Noget af det, vi kan se, det er, hvad gør en evakuering rigtig dyr. Nakorsiussigasuartitsinerit qanoq akisutiginerit takusinnaalerparput, soorlu unnukkut unnuamiluunniit weekendimiluunniit mittarfinnik ammatitsisariaqarneq immaqaluunniit marlunnik ataatsikkut pisoqarnerani pingaarnersiuisariaqarneq, tamakku qanoq akeqartarnersut takusinnaavagut. Hvad der koster noget. Peqqinnissaqarfiup angalanermut aningaasartuutaat 2017-imi 150 millioner koruuniupput. Taakkulu pingajorarterutaat, tassa 50 millioner koruunit missaat nakorsiarasuartussat angallannerinut ukioq taanna atorneqarsimapput. Nakorsiussigasuartitsinerit arlaatigut sipaarniarfigineqarsinnaanersut aamma misissuisut paasiniagassaraat. Evakueringer, de redder folk. Det går man jo ud fra, at de gør. Men Nakorsiussigasuartitsinerit ilaat arlaqartut ilumut nakorsiussigasuarnerusariaqarnersut misissortariaqarput. Napparsimasut tamarmik nakorsiarasuartussaappat imaluunniit arlaatigut neqerorusiortoqassava? Taamaaliornikkut nakorsiussigasuartitsinerit sipaarfigineqarsinnaalernerlutik. Eller som giver mening at spare på. Er ikke godt, hverken for politiet. Nunameerip pingaarnertut anguniagaasa ilagaat ilisimatusartut peqqinnissaqarfimmi attavissaasunut ilisaritinnissaat. Ataatsimeersuartitsinermik aaqqissueqataasup Nunameerinilu qulissaanik peqataasup taamatut ataatsimeersuartitsisarneq iluaqutaasartoq qularutiginngilaa. eksempel som sukkersyge har der været rigtig meget Assersuutigalugu sukkornerup ukkatarinerata kingunerisaanik iliutsit nutaat aallartisarneqarnikuupput. Paasisat nutaarpassuit pissarsiaraagut taamatullu pitsaanermik sullissisinnaalerluta. Issittumi peqqinnissaq pillugu ataatsimeersuarneq Nunamed 2019 Nuummi ingerlanneqartoq ilisimatusartunit peqqinnissaqarfinnilu sulisunit nunatsinneersunit, Danmarkimeersunit nunanilu allaneersunit 300 missaanniittunik najuuffigineqarpoq. Tassalu ullumikkut nutaarsiassat tamakkuupput, aqagu Qanorooqtitseqqikkumaarpugut, unnuk naalluarisiuttoq.